Hiya Gareth sy'n ma to yn siarad gyda artistiaid sydd wedi cael ei enwebu ar gyfer albwm Cymraeg y Flwyddyn. Wythnos yma, neu tro yma, mae dy fi yr amryddawn. Gwilym Bowen Rhys, mae Gwilym wedi bod yn rhan o sawl grŵp gan gynnwys bandana, bendith a pli, ond mae ei albwm Arenig. Arenig? Ie. Yeah. Wedi cael ei enwebu, ei albwm solo. A reswm dwi'n mynd, pam, dwi wedi bod yn gwrando ar Arenig tro dydd, a tua 10 munud yn ôl, just cyn i fi wneud y Zoom yma, nes i fynd, flipping heck, beth os bod fi wedi bod yn gwrando ar yr albwm wrong, ond... ond mae Arenig yn bryl, mae'n real... Mae'n dechrau off, a dwi'n mynd, gret, dwi'n mynd i gael real sesiwn gyda, mae'n agor i fyny fel real sesiwn gwerinol tafarn, a wedyn mae'n mynd yn really synfyfyriol. Ydy hwnna'r bwrpas, Gwilym? Dwi'n gwybod ffaint o'n i wedi meddwl ymlaen llaw o ran strwythyr y peth. Dwi'n meddwl oedd hynna'n beth... Na, o'n i heb feddwl am strwythyr yr albwm tan ar ôl i fi recordio fo, ond o'n i'n bendant yn gwybod fysa na rai traciau lot mwy atmospheric, lot mwy o drones, oedd na lot o drones yn mynd o gwmpas yn henni, o'n i isio fatha lot o hynna'n digwydd. Ond ia, o ran llif yr albwm oedd hwnna wedi dod yn lot hwyrach wedyn. Ie, dwi'n really licio'r kind of yr atmospheric drones yna. So, mae'n bryl, a falle, dwi'n meddwl bod fi'n clywed lot o stwff fel yna mewn music gwerin Cymraeg. Mae'n neu really upbeat, neu yn really traddodiadol, neu really trio wneud rhywbeth newydd. Ond mae hwn yn mae'n swnio'n timeless, really. Efe dyna oedd y nod? Dwi'n yn gwybod, o ran yr ochr y geiriau eilla, dwi wedi trio mynd am rhywbeth sort of hen eiriau neu geiriau newydd dwi wedi sgwennu, ond ie, eilla rhyw fath o elfen timeless iddo fo. Yn gerddorol, dwi'n yn gwybod, o'n i jyst di hannar trefnu'r caneuon, oedd gen i fi'r geiriau ag yr alawon ag y tunes o'n i eisiau defnyddio, felly. Ond o ran trefniant, o'n i eisiau disgwyl tan, o'n i efo'r cerddorion, so o'n i eisiau pigo'r cerddorion. Ac dwi wedi gwneud hyn efo albwm arall hefyd, lle da ni'n cwrdd yn y stafell, yn y studio, a da ni'n trefnu y caneuon yna, yn y studio, a da ni'n so mewn ffordd, mae'n cael ei recordio, mae'n cael ei greu, mae'n cael ei sgwennu a'i recordio yn yr un broses, mewn ffordd. Ie, oedd o'n mynd i ofyn yn dy broses di. Mae'n ffordd rili cyffroes o greu i ddechrau fi, ond bod, ella ni wedi ddechrau gwneud takes, a wedyn, ar y trydydd take, fyddwch chi'n gwneud rhywbeth wahanol, a chdi, ella wneud hwnna weithio, oce, nawn ni drio hwnna eto. So mae'n datblygu fel da ni'n recordio. Ond ia, dwi'n yn gwybod, oedd na ddim byd conscious o ran be ddech chi'n dweud fatha wneud o swnio'n timeless na'n byd. O'n i jyst eisiau wneud o swnio'n gyffroes ag yn dda ag yn amrywiol. A pwy sy'n chwarae ar yr albwm? Mae gen ti Patrick Rhymes o Bethesda ar ffidil, ag viola a cwbl o beth eraill. Mae'n chwarae trombone ar un track. Mae gen ti Gwen Mari, sydd yn dod o'r Alban, yn dod o St Andrews yn wreiddiol, ond mae mam yn dod o Geredigion, a mae Gwen di tyfu fyny'n siarad Cymraeg yn yr Alban. A mae hi'n canu'r delyn. Mae'n canu'r delyn yn anhygoel, mae'n chwarae fo mewn ffordd really funky, a just efo swag iddo fo, a mae'n really cool. A wedyn, rhywun arall, wel, o'n i efo'r ddau yna efo'n albwm cyntaf, ond tro ma nes i ofyn tha merch arall, sef Marit Felt, sy'n dod o Norwy. Mae hi arno fo, mae hi'n chwarae mandola a ffidil ar cwbl o tracks. Ac eto, mae hi efo fatha, mae'n really da yn dod fyny efo trefniannau gwahanol, yn musically diddorol, fydda chromatics a chords. Fydda gwahanol, a hefyd mae'n chwarae offeryn i fatha, mae'n fatha percussion hefyd, mae'n fatha set drums. Weithiau ti'n gorau
atgoffa dy hyn. Ti di colli dy 4G di nawr? Bod na ddim percussion ar ran fwyaf ar y caneuon. Marit ydy hwnna'n chwarae yn y ffordd mae hi'n chwarae yn rhythmic iawn. So ia, o'n i'n ffodus iawn o gael y tri yna ar yr album. Brilliant. Wel, mae o'n really gweithio. Ac yn lle wyt ti'n recordio felly? Ac am ba hyd? Nes i recordio yr album yna mewn lle ar nhw Pen Hesgyn yn Ynys Môn. Oedd y boi, oedd yn arfer rhedeg studio yn Bethesda, Bryn Derwen. Right. A wedyn, ac oedd gen fo lot o kits, lot o ffyrna, lot o microphones a llwyth o stwff recordio anhygoel. A wedyn yn eitha diweddar, oedd wedi gorfod symud allan a mae wedi symud fewn i'r hen adeilad yma yn Ynys Môn, ddim yn bell o Porthaethwy. Ac mae'n hen ysgol ydi o. Mae'n jyst fatha neuad bach. A mae'n debyg oedd o'n ysgol oedd yn fatha quarantine di plant oedd yn sal efo rhywbeth. Oedd o'n eitha sinister. Ond erbyn hyn, oedd o'n wag am ddegawda, a wedyn mae o wedi prynu fo a wedi neud o fyny fel studio. Oedd o residence studio, really nice. Oeddech chi'n cadw trac ar agor falle ar gyfer ysbrydion y plant? Byddai fi gofyn am hynna tro nesaf. Brill, look, dwi am siarad gyda ti tipyn bach am dy yrfa gerddorol di. Mae'n eitha llawn, really. Na'i ddechrau off gyda Bendith, really, cos mae Bendith wedi ennill albwm y flwyddyn chydig blynyddoedd yn ôl. So, sut nath Bendith ddod o gwmpas? Nath Bendith ddechrau, basically, oherwydd bod Carwyn Ellis yn fan o Plu, sef y band fi a fy nhw i chwaer. Ac oedd o isio, wel, dwi'n meddwl i ddechrau fi, oedd o isio fatha close harmony backing mwy na lai i music newydd oedd o'n greu. Ac rhyw fath o 3-part harmony efo rhyw fath blas o Americana yn o. So wedyn dwi'n meddwl dyna nath ddechrau off yr oll broses, a wedyn fo'n cysylltu efo ni yn deutho ni fysach chi licio wneud stwff efo'n gilydd, a gret, a wedyn trefnu i gwrdd, ond wedyn oedd o yn sydyn wedyn oedd o di wrth chwarae efo'n gilydd, oedd o fatha, waw, da ni chi creu rhywbeth sydd ddim yn... Carwyn oedd yn excited mwy na pawb, mwy na neb, oedd ni wedi mewn yn disgwyl fod yn fydda backing vocalist Carwyn, ond oedd Bendith i dod yn fwy o fatha creadur newydd yn ei hun, ac yn y diwedd, dim ond yda 1 neu 2 gan ar yr album cyfa, mae Carwyn actually'n ganu. Mae'n cyfuniad, mae o'n bendant yn grŵp hollol newydd ar wahân i Carwyn Ellis ag i Plu. Na, mae'n album special iawn, dwi'n meddwl, ti'n modd. Ac oedd o'n llawn heiddi ennill albwm y flwyddyn, dwi'n meddwl. Oedd o'n i fod cwrdd ag Carwyn ddoe, ac oedd o'n i eisiau cael y dirt am y ti gyd, ond i wael, felly ges i ddim o'r dirt am dy rock and roll habits di yn y studio. Ond beth am Plu felly? So Plu gyda'r chwiorydd, ia? Ie, da ni ddim yn... Wel, chos mae Marged a Elan yn ddwy chwaer, maen nhw'n gweithio llawn amser. Fi dy'r unig un sy'n gwneud music yr oll dwi'n neud ar y funud, lle. So mae'n anodd ffeindio'r amser i ddod... Wel, amser lle mae'r tri yn ni ar gael i ddod yn ei gilydd. Ond da ni wedi bod yn mynd ers 8 mlynedd bellach, ac di wneud 2 album just Plu, a wedyn Bendith, a hefyd nath ni wneud album i blant fel comisiwn gan Recordio Sain. Dwi'n meddwl hwnna di'r peth allan o'r holl albums dwi'n neud, hwnna di'r best seller, dwi'n meddwl. Wel, dwi'n really licio albums Plu, a dwi'n enjoyo gwrando arnyn nhw. Ond dwi wedi
dwi wedi argymell y albwm plant ar efeiliad i gymaint o ffrindiau fi sydd yn plant bach. A mae pawb wrth i bod gyda fe. A dwi wrth y modd gyda fi, plant gyda fi. Dwi'n particularly gwrando ar music plant lot, ond just, mae'n great. So, mae'n rhywbeth chi'n gallu gwrando arno os ych chi yn eich canol oed. Mae'n help. Mae rhieni'n deud ni yna. Mae'n help. Os ti gorau gwrando ar y music plant, mae'n help bod o'n eitha enjoyable hefyd i'r rhieni. Mae'n unrhyw adloniant plant fod o ffilms Disney. Mae stwff i'r plant, mae hefyd stwff i'r oedolion yna hefyd. Yn sicr, dwi'n dod o deulu di Gymraeg, a mae gennau ffrindiau sydd wedi danfon i plant nhw i'r ysgol Gymraeg yn Gaerdydd felly. Ac so maen nhw'n dod ata i, what can I get for my kids? A ti'n gwybod popeth Cymraeg. A dwi wedi argymell hynny gymaint o weithiau, just gwrando ar hwn. Ond pam ni'n joio fe, so sy'n brill, a wedyn, i'r rhieni, maen nhw'n enjoyo fe hefyd, so maen nhw'n gweud, os ti'n licio hwnna. A maen nhw'n gwybod bod fi'n chwarae bendith ar chill-out mixes fi. So maen nhw'n gyfarwydd gyda hwnna, mae'n rhaid i licio hwnna. Ond, os di pobl yn licio gwedyn, mae dy stwff solo di'n amazing, so sy'n brilliant. Ond dwi eisiau bandana dal i fynd? Na, nathon ni orffen y 2016. Nathon ni benderfynu ddod i ben. O'n i'n meddwl bod yn clywed am gynnwch chi yn ddiweddar. Conscious decision ti oedd hwnna neu? Oedd o'n benderfyniad ar y cyd, dwi'n meddwl, i ddod i ben. Am ryw reswm yma. Ond oedden ni jyst yn hapus bod ni wedi bod yn mynd ers 9 mlynedd. Dwi'n gwneud 3 album. A nathon ni wneud gig ola yn Gaernarfon efo 600 bobl nhw. So oedden ni'n... Ti'n methu gofyn rili am well ffordd i ddod i ben. Bydda band cynta, band ysgol, dechrau'n 14 oed. So 9 mlynedd wedyn, oedd o'n ffordd rili neis a taclus a fatha neis i ddod efo i ben mewn ffordd. So be oedd oedden di? Efe bandana oedd dy band cynta di? Ie, o'n i'n 14 pan wnaethon ni ddechrau hwnna, so fi a'n 2 yng Nghymru di, a Robin yn ffrindio o'r ysgol. Ie, o'n i'n 14 pan ddechrau ni glystio cwd, dwi'n cofio ti'n gwneud sain i ni yn Gaernarfon ychydig flynyddoedd yn ôl, a neu PA i ni. Ac be rhaid ti'n gwneud hwn pan wyt ti yn cyrraedd yn oedran ni. Dod nôl at eich gilydd gyda'ch hen band a chwarae caneuon nath chi sgwennu pan o'ch chi'n 14. Mae'n hec o beth. Right. Okay. Na, ond wel, do'n gyda hwnna. So, wyt ti, os gyda ti, wyt ti yn licio bod yn rhan o band, neu mas o well da ti wneud y stwff solo? Dwi wrth y modd bod yn rhan o, just cydweithio efo unrhyw gerddor arall. Dyna i fi ydy un o'r plesera mawr mewn creu music ydy cyd chwarae efo bobl eraill. So, yn aml iawn, enghraifft, efo'r album cyntaf fi ag yr album diwethaf, dwi wedi bod, mae yna album band ydy mewn ffordd, mae fy enw wir ar yr album, mae o'n... fi sy'n fatha'n trefnu'r music a paratoi bob dim, ond mae o'n team effort o ran dod ar sŵn at ei gilydd. So, a wedyn yn aml iawn yn fyw dwi efo un person efo fi, neu 2 bobl efo fi weithiau. Yn anffodus dwi'n methu gigio'n aml iawn efo band yr album, gan bod 2 yn nhw'n byw yn yr Alban, ac mae Patrick yn brysur iawn efo band o. So, oedden ni fod i wneud taith theatr o band Arenig mis Mehefin, ond obviously dyna ddim digwydd. Ond fydd hynna'n digwydd rhywbryd. So, dwi'n gwybod, sgenna i ddim band fixed set sy'n wastad yn chwarae fi. Sydd yn, sa chdi'n gallu dweud bod yn beth da ag beth drwg. Weithiau, sa fo'n gret gael hynna, ond hefyd mae'n really hawdd just gallu, os mae rhywun yn ffonio fi'n dweud, wyt ti ar gael, bla bla bla, a dwi'n edrych o'r dyddiadur, yndw, done, that's it, dim ond fi sy'n angen bod ar gael, a dwi'n trio neud o mor hawdd a phosib yn ydy. Mae gen i fi
dibynnu ar y math o gig, ond mae gen i fi PA system sydd yn oce i stafelloedd eitha mawr, ac fedra i droi... Mae'r cwyn wedi cychwyn. Shut up. So dwi'n canu ben fy hun yn aml hefyd. Dwi wedi gweld ti'n canu ar ben dy hun. A mae'n gret, mae'n eitha pwerus ti ar gitar. Dwi yn mwynhau gigio ben fy hun hefyd, ond fatha, hyd yn oed wedyn, dwi dal yn licio rhyw fath o enwedig mewn pub gigs o bethau, gael pawb i ganu efo fi a gael canuon mae pawb yn abod o bethau. Dwi yn licio'r... A wedyn hyd yn oed weithiau, pan mae'r PA yn troi off diwedd y noson, wel, eich fyddai'n cario ymlaen canu wedyn yn y bar, ti'n bo? Wel, beth o'n i'n mwyn gofyn nesaf. Wyt ti beth yn mynd i pub am diod bach tawel gyda un o'r mate, a mae rhywun jyst yn rhoi gitar i ti, a ddi can ar gana i ni. Mae'n digwydd yn aml iawn, yndi. Geisio yn Aberdaron ma pen wrsos dwytha. Reit. Cerdded lawr i'r pub a hyd yn oed cyn i fi, so pobl yn ista tu allan yn ffrant. A hyd yn oed cyn i fi gyrraedd, oedd nhw fynd, wey, go on, a fydda handi gitar i fi. A mae'n wbeth neis yn hynna fyd, gallu dod a bach o lawenydd i'r byd. No, mae'n, os wyt ti falle ar, os wyt ti'n mynd i gorllewin draw yn Werddon neu rhywbeth, wyt ti yn definitely, mae pobl jyst yn dechrau canu, a sydyn reit, mae'n all band dyn nhw. A mae'n rhyw deimlad fyna gyda dy fiwsig di, dwi'n meddwl. Falle taw'r fiddle yw falle taw'r percussion fel o ti'n deud. O sesiwn tafarn, really great yna yn dy fiwsig ti. Wyt ti'n mynd am hwnna? Ydy hwnna'n rhywbeth? Wel, mae'n siŵr bod o'n dod yn naturiol o... Dros y 5 mlynedd dwytha, mae'r lle dwi'n chwarae rhan fwyaf music fi ydy yn y pub, a da ni'n local fi di'r glob Mangrycha, da ni'n gael jam sessions o fanna, a wedyn mae'r spontaneity yna yn dod i fewn i'r sŵn sy'n dod allan ohono fi, mae'n siŵr. Ti'n gallu gael dy ddylanwadu, fel yna, ti'n gallu gael dy ddylanwadu wrth chwarae efo pobl eraill yn yr un ffordd, a ti'n gallu gael dy ddylanwadu wrth gwrando ar albums pobl eraill. Beth wyt ti'n Os ti'n gwrando, enghraifft, os dwi'n mynd i ryw pub a mae pobl yn dod o offer yno allan, a ti'n gweld rhywun yn chwarae gyda gitar mewn ffordd, wow, mae yna foi o'r nhw Paul Airy sy'n byw mae'n dod i'r sesiwn o Mangor weithiau, a mae'n chwarae gitar, acoustic gitar, fatha fingerpicking, mewn ffordd, just, waw, o'n i erioed i gweld o blaen. Mae just gweld a cydd chwarae efo cerddorion fel yn dylanwadu ar beth sy'n dod allan ohonych chdi yn y diwedd. Mae'n rhywbeth gonest iawn amdano fe. Mae'n ffordd da, mae'n rhywbeth really real sydd yn swnio yn spot on, dwi'n meddwl. Efe ti sydd wedi sgwennu'r cynnion i gyd sydd ar Arenig? Na, mae'n gymysgedd. So dwi wedi sgwennu se hanner nhw, sy'n ni dweud. A wedyn mae'r hanner arall yn bethau traddodiadol, alawon traddodiadol, geiriau, weithiau geiriau, nath na rywun sgwennu, ond mae'r person na di marw ers 3 mlynedd. So, di o ddim yn anonymous, ond mae mor hen, ti ddim yn gorfod gofyn caniatad i neb. Mae'n public domain erbyn hyn. A mae'n gret gallu dod a ffeindio stwff fel yna, ac dod â nhw, chos dim pawb sydd efo'r gallu neu efo'r mynadd i mynd trwy hen lyfrau a ffeindio rhyw hen stwff a mynd, waw, mae hwnna'n ddiddorol. Ond gan bod fi'n licio neu hynna anyway, dyna di yn hobi fi, dwi'n ffeindio'r hen benillion ma a hen alawon, a wedyn fedra i gyfleo i bobl mewn ffordd cyfoes a ffordd hawdd i digestio. Mae'n gres, mae'n really gweithio, dwi'n really di-enjoyo gwrando ar hwn. Mae'n siŵr byddai'n gwrando na fi lot mwy, t'mod. Os na themau gyda ti, wyt ti'n licio canu amdan, neu
just di'r geiriau jyst yn dod I ti? O ran caneuon fi, mae'n amrywio. Weithiau dwi'n dewis sgwennu os mae yna rhyw stori sydd wedi digwydd yn barod. Fyddai'n licio sgwennu amdano fo. Enghraifft, wel, ar albwm cyntaf fi'n eisiau sgwennu can am fy perthynas fi oedd di marw mewn pwll glo, enghraifft. Ac o'n i wedi sgwennu can am hynna. Ar yr albwm newydd, mae yna gan oedd o di dod o quote, wel, oedd o rhyw fath o rant yn erbyn pobl o ddim yn gwneud digon I taclo newid hinsawdd o. A wedyn fatha'r hook o'r geiriau oedd... Peter dy Bres, mae hwnna'n gan ffantastig. Na ni, hwnna di o. Oedd hwnna'n comisiwn, actually, nes I wneud o I... O'n i'n gwneud sioe theatr efo Gwilym Bowen Rhys ac oedd I gyd am newid hinsawdd a cynnesu bydd eang. A wedyn fydda'r hook i'r gan yna oedd mae'na ddywediad brodorol Gogledd America yn rhywbeth fel unwaith fydd yr afon yn cael ei gwenwyno a fydd y coedan ola di marw, dyna pryd ydych chi sylwi bod chi'n methu bita arian. So dyna oedd hook i'r gan yna. So fydd straeon, pethau fel a wedyn mae'na rai, mae'na un gan ar efo. Wel, mae'na gan comisiwn arall, met fi Elis Dafydd, oedd o di sgwennu, oedd o'n lansio llyfr o gerddi, ac oedd o eisiau fi ganu, oedd o eisiau fi setio cwbl o'r cerddi I music. A wedyn dyna di fy ngweithaf sef yr ail drac. A wedyn mae'na gan arall dwi wedi sgwennu fydda sy'n jyst yn gan sopi cariadus. O ran y geiriau, yr hen eiriau, dwi'n chwilio am rhywbeth sy'n jyst, mae'na rhywbeth gwahanol, chos mae'na jyst gael miloedd a miloedd a miloedd o hen ganeuon a hen gerddi sy'n jyst fatha yn blendio mewn I gilydd, chos maen nhw'r un mor, maen nhw fatha just neis I neis, ond os mae'na rhywbeth gwahanol am y music, neu y geiriau. So enghraifft, mae'na un gan o'r nhw, dwi wedi galw fo'n Cardod, yr track really hir efo fatha elfen baroc iddo fo. Mae'r geiriau yna yn dod o 1600s, a mae'n sôn am rhoi cardod, rhoi elusen, charity, a helpu pobl mewn angen. A mae'n deud pethau fatha, dim ond ffaint o bres gen ti, fydd pawb yn y diwedd yn y pridd, a fydd y mwydod yn bita ni. Mae basically just yn fatha guilt tripio, fatha emotional blackmail I pobl cyfoethog ar y pryd, ydi o. Ond mae'na rhywbeth really sinister am y geiriau. A just, bydda pethau bach fel oedd yn denu fi at geiriau penodol. No, mae'n gasgad briliant, a mae'n really, mae'n, un peth, dwi'n deud wrth bawb, un peth dwi'n really mwynhau am y cyfnod cloi yma, yw dwi'n gwrando ar loads o music, dwi'n gwneud yn siŵr bod fi yn cael o leia awr ar ddiwedd y dydd, lle dwi wedi nistau lawr a para headphones a gwrando ar album. A mae'n lot o clybiau gwrando wedi bod online, pethau. Dwi'n meddwl bod pobl yn dechrau gwrando ar albums yn fwy, sydd yn gret ar gyfer artistiaid sy'n licio sgrifennu albums. So, wyt ti wedi gwneud loads o albums erbyn hyn. So, nice one. Wyt ti'n meddwl bod amser yr album wedi dychwelyd? Waw, hwnna'n gwestiwn diddorol. Actually, fel ti'n dweud, mae'n dibynnu ar artist, ond fel ti'n dweud, mae'n lot o bobl sydd yn creu albums yn ytrach na fatha sengl, neu bynnag. Mae album fatha nofel dydi mewn lot, so mae angen I werthfawrogi fo fel cyfanwaith. Fel DJ, dwi'n pigio rai byddai'n gallu defnyddio. Bydd hwnna'n gweithio mewn set clwb, bydd hwnna'n gweithio mewn set chill-out, bydd hwnna'n gweithio ar set radio. Ond, erbyn hyn, mae'n bril, dwi ddim yn cael chwarae mewn clubs, dwi ddim yn cael, so dwi just eistedd lawr, headphones on, a just mynd ar album, a mae'n deud y stori wrthai, a mae albums da yn really great I wrando nhw. Ie, ti'n iawn, mae just amser ydi ond, ti'n gorfod cymryd amser allan y dydd. Neu fel arall, lle dwi'n gwrando ar music mwyaf, dwi'n gyrru yn y fan, obviously, wel, da ni ddim wedi gallu
gyrru yn digon pell yn ddiweddar i rando ar album o un pen i llall. Ond, wel, da ni wedi gallu dechrau wneud, a dwi wrth modd wneud. Dwi yn gobeithio bydde ti'n gallu mynd ar y ffordd yn eitha buan, gobeithio, a bydde ni'n gallu clywed y ganeuon yma yn cael eu chwarae'n fyw. Mae o really werth gwrando yno, so Arenig gan Gwilym Bowen Rhys, ac pob hwyl i ti. Mae'n really brilliant siarad gyda ti. Wel, enjoya. Beth wyt ti'n gallu enjoya, anyway. Okay? Diolch yn galon ti. Nice one. Diolch yn fawr iawn.